Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ k'awꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ September pa 13 nyi shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, naˆ hoꞈ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw leh, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˆ ve 2, ka naˆ 17 teˇ taw leh 26 teˇ taw hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˉ maˇ te ve k'o, yonˍ ve oˇ ve suh taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ ve k'o, suh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yonˍ ve teˇ ceuˬ htawˇ kanˉ maˇ te ve k'o, suh taˍ ve yoˬ. Shiˍ leh te ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ k'a oˇ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hkehˉ chaw ca guiˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, hkehˉ chaw htaꞈ te caˍ te taw piˇ ve, hkehˉ chaw htaꞈ keu caˍ te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa chi awˬ htoꞈ ma k'oˆ le, Yaˇ-oˬ, yaˇ-oˬ, mehˉ nyi htaꞈ yuˬ leh gawˇ hpui law hawˇ haˉ tcuhˍ mvuh k'oˆ ve ce. Hk'aˬ k'a le miˇ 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 k'oˆ leh g'aꞈ ca ve, g'aꞈ ca leh mehˉ nyi htaꞈ chiˇ veu laˇ leh, gawˇ hpui law hawˇ tcuhˍ mvuh shiˍ htaˇ, hkehˉ chaw htaꞈ keu caˍ keu taw piˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui meh mehˉ nyi htaꞈ tcuhˍ mvuh shiˍ htaˇ ngaˬ keu caˍ laˇ ve le tehꞈ na nyi htaˇ, a sho-eˬ htaˇ ngaˬ hui chaw mawˇ co-e htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e awˬ puˍ awˬ pi co-e htaˇ kaꞈ, awˬ caˇ yoˬ, hkehˉ chaw laˬ leh awˬ caˇ yoˬ te k'o, gawˇ hpui law hawˇ tcuhˍ mvuh tcuhˍ mvuh shiˍ htaˇ tiˉ keu caˍ mawˬ leh yoˬ-e tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Oˇ awˬ lawn oˇ ve htaꞈ teˇ caˉ htaꞈ caˉ ma teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ k'awꞈ te g'aꞈ na nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve chaw mawˇ awˬ co-e htaˇ, yehˬ hk'aw mehˉ nyi peh jaˇ. Mehˉ nyi peh jaˇ ve pa taw, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ laˬ k'o, keu caˍ te k'o, hpui law hk'oˆ keu teh-a ve caˇ tuˬ htaꞈ mehˉ nyi tiˉ gaˆ caˇ k'ai ve. Hk'e pa taw, hkehˉ chaw aꞈ aˉ naˍ ve pa taw, hkehˉ chaw laˬ laˇ k'o, mehˉ nyi htaꞈ gawˇ hpui law hawˇ awˉ lawˉ peuˇ tcuhˍ mvuh shiˍ htaˇ, hkehˉ chaw htaꞈ keu caˍ piˇ ve htaꞈ te ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ mawˬ taˉ jaw ve law. Oˇ ve htaꞈ mawˬ taˉ jaw ve pa taw, yawˇ ve yaˇ haiˬ yaˇ haˉ awˬ co-e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, hkehˉ chaw htaꞈ awˬ caˍ te k'o awˬ hk'aw leh mehˉ nyi htaꞈ awˉ lawˉ g'aꞈ ca leh tcuhˍ mvuh ve htaꞈ te ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, hpui lawˇ chi mvuh mvuh, a shuˍ htaˇ k'o chi mvuhˇ-e teˇ mui caˇ leh le, chi teˇ ceuˬ chi mvuh mvuh mui caˇ ve a, mehˉ nyi htaꞈ tcuhˍ mvuh tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw mawˇ co-e htaˇ te laˬ ve awˬ liˇ tehꞈ dawˇ leh, hkehˉ chaw laˬ k'o chi hk'e g'a te ve tehꞈ dawˇ leh te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ shiˍ shehˍ te leh te chehˇ ve law k'oˆ ve chi shiˍ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ haˉ Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ meh, neˇ haˉ bon yaˇ shiˉ yaˇ hpehꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aˉ vaˬ yaˇ a hkanˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ meh maˇ shiˍ shehˍ maˇ na g'a g'a te leh te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ ma ma ca cawˬ leh naˍ, chaw mawˇ co-e htaˇ te laˬ ve k'oˆ leh te chehˇ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ kuiˬ cawˬ-a ve laˇ, maˇ cawˬ-a ve laˇ. Chaw mawˇ co-e htaˇ te laˬ ve k'oˆ leh mehˉ nyi htaꞈ gawˇ hpui law hawˇ yuˬ leh tcuhˍ mvuh shiˍ htaˇ awˬ caˇ ve hk'e le ve hpehꞈ chehˇ leh naˍ, awˬ lawn awˬ taˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ na leh tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ k'o baˬ taˉ leh, tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui, awˬ bon cawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh, bon hkawˇ htaꞈ hawˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui vawˆ ciˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw, chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ tawˆ la ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Maˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ maˇ shiˍ ve haˍ k'oˆ ve le. Maˇ cawˬ ve aꞈ kehˉ maˇ shiˍ ve haˍ k'oˆ ve, maˇ shiˍ ve aꞈ kehˉ maˇ te ve aꞈ ciˉ k'awꞈ haˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chaw mawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw shehˆ ceuˬ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˇ ve chaw teˇ moˍ lehˬ, maˇ shiˍ shehˍ, maˇ na g'a g'a-ehˍ te chehˇ ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo a shuˍ htaˇ chaw mawˇ co-e teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ, caˉ htaꞈ caˉ ma, meuˇ caˉ ha caˉ k'oˆ laˬ, laˬ laˬ hk'ai laˬ ve aꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, te laˬ ve aꞈ cuˇ leh chaw mawˇ co-e htaˇ ve awˬ liˇ, chaw mawˇ co-e htaˇ ve awˬ liˇ k'oˆ leh, awˬ bon cawˬ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ maˇ k'oˆ g'aꞈ te chehˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'aw leh chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ ve g'a kaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve hpawˇ lo ngaˬ maˇ k'oˆ gaˇ. Ngaˬ k'oˆ gaˇ ve awˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui maˇ na g'a g'a maˇ shiˍ shehˍ, shu hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'aꞈ te ve maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ kaꞈ heuˆ ve k'oˆ ve Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ le. Cawˇ naˍ maˇ cawˇ naˍ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Daꞈ ve laˇ maˇ daꞈ ve laˇ kaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Shu hk'aˬ hk'e te k'o yawˇ hk'aˬ hk'e te ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˉ laꞈ ehˉ htaꞈ ciˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw ngaˬ hui htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ-oˆ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ, Hoˍsaˍnaˍ, Hoˍsaˍnaˍ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh g'aˇ hteꞈ zuhˆ kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi awˬ hk'awꞈ nawˉ awˇ ngaˇ nyi gaˬ leh aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la le. Yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ-oꞈ, yawˇ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ-oꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ kuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu suhˉ awˬ co-e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ co-e peuˬ hk'awꞈ nawˉ, tcuh yaˇ hui awˬ co-e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, Gnosticism tehꞈ k'oˆ ve, Gnostic k'oˆ ve yonˍ hk'aˇ teˇ maˬ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ chaweh beuˆ loꞈ la leh hoˆ zuhˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, chaw G'uiˬsha chaw co ha chaw daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha geh laˬ ve chi pa taw awˬ to maˇ daꞈ kehˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ to te ve leh co ha te, co ha maˇ ca heuˆ g'a. Awˬ to te ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ lehˬ, co ha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a k'o, nawˬ awˬ to venˇbaˆ hk'aˬ ma te kaꞈ te, nawˬ ve co ha maˇ shonˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ maˍ ve sheˆ ve maˍ hk'aˇ sheˆ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ juˆ hpfuhˆ la kuiˬ awˬ hk'aw lo, Hpeuꞈ maˍ liꞈ ka naˉ ve 2:15 awˬ hk'aw lo Niˆkawˇlaˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ chi hk'e ve awˬ moˍ hk'aˇ suh g'aˇ hteꞈ k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ luˬ la ve yoˬ. Awˬ to te ve lehˬ, co ha htaꞈ maˇ shonˇ maˇ luˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma te la le, yawˇ awˬ to venˇbaˆ te la ve yoˬ. Haˉ chawˇ haˉ paˆ te la ve yoˬ. Awˬ miˇ ma laiˉ g'aˇ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ heuˆ ve htaꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ to htaꞈ caˉ daꞈ leh hk'a te na ve hk'a peu-eˬ te la ve, co ha maˇ heuˆ, co ha maˇ shonˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve yoˬ. Chi hk'e le ve yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ a leh kaꞈ, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ teꞈ teꞈ te leh, te gaˇ ve hk'e te ve, caˇ gaˇ hk'e caˇ chehˇ ve, pyawˬ ve hk'e te chehˇ ve hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve, maˇ shiˍ shehˍ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ nyi paˍ tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve, yonˍ ve lehˬ kanˉ maˇ te ve k'o suh taˍ ve yoˬ ceˇ. Awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ k'o suh ve yoˬ ceˇ. Yonˍ ve kaꞈ kanˉ maˇ te k'o suh ve yoˬ k'oˆ ve, awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ k'o, chi chaw suh ku hpehꞈ-oˬ ve. Awˬ to cawˬ leh co ha maˇ cawˬ k'o chaw suh ku, awˬ ha cawˬ leh awˬ to maˇ cawˬ k'o chaw ha ku. K'o chaw k'oˆ ve chaw, chaw suh ku kaꞈ maˇ heˆ, chaw ha ku kaꞈ maˇ heˆ, awˬ to kaꞈ cawˬ ve, co ha kaꞈ cawˬ ve. Chi pa taw awˬ to te yaꞈ k'o co ha kaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Co ha te yaꞈ k'o kaꞈ awˬ to kaꞈ te yaꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te yuˬ hpaˆ g'a ve le, awˬ to te ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ co ha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ hk'aˬ hk'e te leh k'oˆ hpehꞈ ve le. Chi pa taw maˇ shiˍ shiˍ te leh g'aꞈ na ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˇ suh maˇ k'ai leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ to awˬ hk'aw lo co ha maˇ cawˬ k'o, awˬ to oˇ ve chaw suh ku yoˬ. Ngaˬ hui awˬ chaw suh ku maˇ heˆ. Awˬ to awˬ hk'aw, ngaˬ hui co ha ceh cawˬ leh, awˬ to maˇ cawˬ k'o, chi chaw ha ku yoˬ, chaw maˇ heˆ. Chaw tehˬ tehˬ k'o, awˬ to kaꞈ co ha kaꞈ cawˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ to te ve lehˬ co ha htaꞈ kaꞈ heuˆ ve, co ha te ve lehˬ awˬ to htaꞈ kaꞈ heuˆ ve, yuˬ hpaˆ maˇ g'a ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ chaw yaˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ hk'a biˇ pfuhˇ ve hk'e, G'uiˬsha kaꞈ hk'a biˇ hpehꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ shiˍ maˇ na g'a ve awˬ hk'aw lo shu maˍ, shu k'oˆ hkawˇ na leh shu maˍ hk'aˇ g'aꞈ leh, awˬ to lehˬ co ha htaꞈ maˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ to htaꞈ te gaˇ ve hk'e te ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, maˇ shiˍ shehˍ te chehˇ ve awˬ moˍ hk'aw ngaˬ hui maˇ loꞈ e tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ tehꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o, shiˍ leh maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Tcuh yaˇ uiˍ Yaˍkoˆ k'oˆ ve teˇ k'o, chi ve lehˬ shiˍ leh maˇ te k'o yawˇ maˇ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ ve chi le. Yonˍ ve teˇ ceuˬ kanˉ maˇ te k'o, yonˍ ve oˇ ve suh taˍ ve yoˬ, maˇ yonˍ ve hk'e le yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 2 maˬ awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve awˬ k'aˉ k'o awˬ hk'aw leh awˬ shehˍ hpaˇ ceh tawˆ baˬ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve ceˇ. Awˬ k'aˉ k'oˆ k'o, awˬ cehˬ aꞈ tcuhˉ nawꞈ ve pa taw yawˇ awˬ shiˍ g'a nawꞈ piˇ tuˬ ve yoˬ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ k'o, awˬ k'aˉ oˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ bon maˇ cawˬ k'o, tawˆ baˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Nawˬ shiˍ ve hk'e nawˬ a shaꞈ maˇ te k'o, nawˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Nawˬ yonˍ ve hk'e nawˬ maˇ te k'o, nawˬ yonˍ ve kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ, tawˆ baˬ leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, shiˍ ve yoˬ k'oˆ a leh maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, shiˍ ve leh na yuˬ ve awˬ hk'aw lo tcuhˉ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Na yuˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, awˬ bon kaꞈ maˇ cawˬ. Shiˍ ve ceh tiˉ k'o, awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve hkuˉ te ve chaw haˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, Luˉkaꞈ liꞈ 18:18 te 25 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Co tiꞈ ha tiꞈ g'aˇ tuˬ ngaˬ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le k'oˆ ve, nawˬ chaw htaꞈ taˇ tiˇ pehˍ, haˉ chawˇ haˉ paˆ taˇ te, shu mawˇ shu jeˬ taˇ hk'awˇ, shu mawˇ shu jeˬ taˇ sheˉ lai, maˇ heˆ ve shaˉ hkiˆ kaꞈ taˇ hkanˍ, nawˬ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ yawˇ yawˇ yaˇ yaˇ te k'oˆ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ chaw chawˇ awˬ kaˍ awˬ lo g'a te tuˬ ve tawˇ hkawˇ hkawꞈ maˬ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve hkawꞈ maˬ lehˬ, yawˇ shiˍ-a ve ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ chi htaꞈ ngaˬ te biˇ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o biˇ jaˇ-oˬ ve pa taw, hkawꞈ maˬ hpehꞈ-oˬ ve pa taw biˇ jaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw teˇ maˬ k'awꞈ htehꞈ leh biˇ jaˇ ve naˍ baꞈ suhˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon teˇ maˬ k'awꞈ paw piˇ-a ve yoˬ. Oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve le. Oˇ hk'e yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, nawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hawˉ baˬ taˉ leh, nawˬ awˬ to ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ. Nawˬ ve mawˇ jeˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a leh ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a ve hk'a peu-eˬ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ nawˉ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hkuˉ te ve chaw haˉ paˍ chi a, yawˇ te maˇ g'a. Yawˇ ve mawˇ jeˬ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ htaꞈ pehˬ piˇ-a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai tuˬ, yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ nawˉ G'uiˬsha geh mvuhˇ naw ma hk'oˆ gaˬ tuˬ, yawˇ te maˇ g'a. Chi pa taw, yawˇ awˬ pon yawˇ shiˍ-a ve hkawꞈ maˬ htaꞈ biˇ jaˇ ve Yeˍsuˆ, biˇ jaˇ la piˇ naˍ baꞈ suhˍ hpehꞈ piˇ dawˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ maˬ k'awꞈ htehꞈ piˇ-a htaˇ, suhˍ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. သုည zero hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ lehˬ yawˇ shiˍ-a ve hk'e yawˇ maˇ te ve pa taw, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ g'a loꞈ-e. Paw sha ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ haˍ jaˇ k'oˆ ve, maˇ g'a loꞈ-e k'oˆ ve maˇ heˆ le, haˍ k'oˆ ve naˉ, maˇ baˬ taˍ ve, maˇ g'aꞈ te taˍ ve, maˇ na yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ-e tuˬ maˇ sha k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, shiˍ-a kaꞈ maˇ te ve chaw ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ te-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shiˍ kaꞈ shiˍ ve yoˬ, te kaꞈ te ve yoˬ. Yonˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon uiˍ ve chaw, awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ k'ai tuˬ le. Chiˇ mvuh liꞈ teˇ teˇ leh shehˆ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, haiˬ ve chaw hui dawˇ hk'aˇ piˇ ve htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw, venˇbaˆ yaˇ hui ve yaꞈ k'aw htaꞈ maˇ te toˇ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ maˇ te ve chaw g'a ha lehˬ ve yoˬ. Chaw oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ henˇ yuˬ tcuhˉ taˍ ve pa taw, yawˇ lehˬ iˉ kaˆ lawˬ pfuhˍ lo yeˬ ve suhˉ jehˬ hk'a shuˍ, awˬ hpaꞈ nawˉ lehˬ cawˬ leh awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh shiˍ leh na yuˬ ve chaw lehˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍraˍmiˆ liꞈ 17 awˬ tawˆ ehˉ 5 leh 8 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'aˇ va leh awˬ nu ve chaw htaꞈ ca g'aˇ va toˇ ve chaw awˬ hk'a leh, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve goˇ chiˇ goˇ hkehˆ kuiˬ ve miˬ keh pui lo yeˬ ve aˉ chu buiˇ hk'e hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Teꞈ chiˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve suhˆ cehˬ hk'e yoˬ. Mvuhˇ cha hk'aˬ maˇ chiˆ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve yawˇ maˇ dawˇ haˍ. Yawˇ lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ awˬ veˆ veˆ la awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 40 ka neˉ 31 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, aˉ ceˬ lonˉ hk'a shuˍ toꞈ la k'oˆ nawꞈ la leh ponˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, g'uiˇ ve kaꞈ heuˬ tuˬ maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na kaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve hk'e le shu hk'aˬ hk'e te mawˬ leh chi hk'e g'aꞈ te ve kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Shiˍ ve na g'a ve kaꞈ mawˇ jeˬ a shiˉ la ve pa taw maˇ g'aꞈ te g'a ve kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ chaw teˇ g'aˇ yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai jaw ve laˇ tsuhˇ laˇ shaˆ g'uiˬ hk'oˆ lo ciˇ toˇ ve huiˉ sha hpawˇ teˇ maˬ htaꞈ awˬ yanˇ teˇ shiˉ hpaˆ 10 nyi nyi hk'e maw ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ yawˇ laꞈ maꞈ vuiˬ leh k'ai ve yoˬ. 10 nyi nyi awˬ pon yawˇ laꞈ maꞈ chi htaꞈ vuiˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ geh lo hpu maˇ cawˬ. Vuiˬ caˇ tuˬ ve maˇ cawˬ ve pa taw, ciˉ ciˉ cawˬ-a ve yoˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ teˇ hpaˍ vuiˬ keu taˍ leh hk'e te caˇ k'ai ve yoˬ. Huiˉ sha hpawˇ hk'aw lo gaˬ leh shu caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, haˉ caˇ laˇ-oˬ mehˍ k'oˆ k'o, yawˇ hpu maˇ cawˬ ve pa taw, awˬ lawn laiˉ ceuˬ pa sheh-a leh maˇ ca caˇ-e. Zuhꞈ yaˇ gaˬ-oˬ k'oˆ kaꞈ, zuhꞈ kuiˬ awˬ maˇ k'ai leh yawˇ teˇ nyi le aˉ k'aꞈ guiˇ toˇ chehˇ kuiˬ ceh yawˇ kaˬ lo ceh mui jo leh hk'e te zuhꞈ ve. Yawˇ cawˬ ve hkaoˍmonˇ kaꞈ yawˇ caˇ leh peuˬ sheˍ ve, meuꞈ-a laˇ ve hkanˍ maˇ g'aˇ-oˬ. Chi pa taw huiˉ sha hpawˇ awˬ hk'aw lo te caˍ te taw paˍ awˬ hoˉ geh lo yawˇ k'ai ve yoˬ. Huiˉ sha hpawˇ awˬ hawˉ lo yehˬ leh te caˍ te taw paˍ geh k'aˉ lo, Ngaˬ awˬ meuꞈ jaˇ, ngaˬ awˬ ciˉ caˍ laˇ. Ngaˬ aˬ htoꞈ ma kanˉ tcuh gaˇ kaꞈ tcuh laˇ, nawˬ tcuh laˇ ve hk'a peu-eˬ te-a nawˬ ngaˬ g'a caˇ k'o yaꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha hpawˇ g'aꞈ paˍ chi nawˬ hk'aˬ hk'e te laˬ ve le, ngaˬ G'uiˬsha hpawˇ chi ve hk'oˆ ciˇ laˬ ve, nawˬ ve laꞈ maꞈ nyi k'oˆ leh yawˇ G'uiˬsha hpawˇ ciˇ ve laꞈ maꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ chiˇ awˬ te caˍ paˍ k'oˆ piˇ, Po htoˇ nawˬ ve laꞈ maꞈ chi ve awˬ hk'aw leh zuhꞈ kuiˬ bawehˇ kaꞈ teˇ maˬ g'a ve, hk'e mvuhˇ shawˉ mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ awˬ caˇ tuˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ g'a ve tiˉ maˇ heˆ. Mvuhˇ hpeuꞈ ha lehˬ ha k'a te kuiˬ awˬ hk'aw lo ba awˬ hk'aw lo kaꞈ k'ai leh, nawˬ caˇ puiˉ dawˬ puiˉ k'o oˇ kaꞈ caˇ hpehꞈ dawˬ hpehꞈ ve, chaw kaˬ lo iˉ kaˆ hehˉ kuiˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ hehˉ gaˇ hehˉ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve nawˬ piˇ-a ve hpu chi awˬ 10 nyi k'ai ve k'awꞈ ve caˇ ve dawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hpfuhˇ nawˬ piˇ peuˬ ve vaˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve k'oˆ ve. Oˇ teˇ kuiˬ htaꞈ yawˇ shiˍ la ve, Po htoˇ, ngaˬ maˇ shiˍ leh, maˇ shiˍ ve pa taw nyiˇ shehˆ nyi g'a meuꞈ jehˇ ve k'oˆ tehꞈ k'o, yawˇ g'a taˍ ve laꞈ maꞈ chi awˬ hk'aw leh yawˇ awˬ pon k'ai k'awꞈ 10 nyi k'ai k'awꞈ ve hk'a peu-eˬ hk'a biˇ awˬ hpfuhˇ piˇ peuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ leh naˍ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ leh chi ve kaꞈ loˍ ve, oˇ ve kaꞈ loˍ ve, chi ve kaꞈ dawˇ haˍ ve, oˇ ve kaꞈ dawˇ haˍ ve le, chi ve kaꞈ luˬ ve, oˇ ve kaꞈ luˬ ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh buiˇshaˆaˉnaˆ maˇ peuˬ daꞈ daꞈ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ leh naˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon a shaꞈ piˇ ve awˬ tanˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh biˇ ve awˬ bon piˇ tuˬ ngaˬ laˬ ve k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ taˍ ve g'a taˍ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ biˇ lawꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. 10 nyi k'ai ve yaꞈ k'aw ve, haˉ ve caˇ ve dawˬ ve hk'a peu-eˬ hpu piˇ peuˬ ve hk'e le ve ngaˬ hui kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve pa taw chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ tuˬ ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, tuꞈ hkanˍ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, neˇ haiˬ shehˇ haˍ ve, uˉ peunˍ ve hawˇ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ hawˉ lo ngaˬ hui hkanˍ chehˇ ve k'o, ngaˬ hui chi maˇ shiˍ sheˍ leh yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve awˬ bon lehˬ, biˇ lawꞈ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Chi pa taw maˇ shiˍ sheˍ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve taˇ hpehꞈ piˇ loˬ. Hk'a dehꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, shiˍ leh te ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui hk'aˬ maw maw a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ paw la ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ g'a chehˇ ve a shaꞈ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a taˍ ve a shaꞈ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui yehˇ baˬ taˉ peuˬ ve awˬ ceuˬ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ ma cawˬ sheˍ le naˍ, a shaꞈ teꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ma cawˬ sheˍ le naˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Chi pa taw, a shu yawˇ ve awˬ to awˬ pon awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ hk'aˬ teˇ yanˇ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve htaꞈ taˍ leh nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui te tuˬ gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le, k'ai tuˬ gu taˍ ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ le le, a shaꞈ hu ve awˬ hk'aw lo g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ maˬ le le geh ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh nawˬ ha k'aˉ laˇ tuˬ, nawˬ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui chehˇ cawˇ ve yehˬ te chehˇ g'a tuˬ, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve mawˬ tawˍ kaˇ teˇ hpaˍ vuiˬ ciˇ g'a tuˬ ve hpu shi teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ te g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh teˇ nyi ma uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ ha k'aˉ leh hpehˇ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e laˇ ve awˬ hk'aw lo na-e la ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. A shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te leh, venˇbaˆ ciˍ yanˍ ve hawˉ lo tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh k'awꞈ cawˬ tu leh k'awꞈ tu gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ g'aˇ le le, caˇ mehˍ piˇ-oˆ, zuhꞈ mehˍ piˇ-oˆ, nyi ma sha piˇ-oˆ, ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a puˍ a pi teˇ hpaˍ geh hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi pon teˇ nyi loˍ ve awˬ bon hk'a biˇ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ leh venˇbaˆ hpehˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ, awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve henˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ hpu htaˇ hpu liꞈ mehˆ htaˇ mehˆ henˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a henˇ ve, hk'a jawˬ ve, hk'a shawˉ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la ceuˬ la hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ to ceh hu uiˍ g'a ve yoˬ. Nyi ma htaꞈ hu maˇ g'a. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon awˬ pa taw, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e piˇ maˇ g'a ve, shaˍ shaˍ laꞈ ma maˍ piˇ maˇ g'a ve, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ biˇ jaˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo biˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaˇ hu duˬ kuˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, k'ai puiˉ laˬ puiˉ tuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, haꞈ haˉ ve nyi ma kaꞈ piˇ laˇ-oˬ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ tanˬ leh co co hk'aˬ htaˆ kaꞈ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. G'uiˬsha hpehꞈ ve nyi ma hk'aw lo nawˬ htaꞈ, ngaˬ nyi ma dawˇ sha jaˇ tehꞈ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu, ngaˬ ve baˆ htaꞈ tcuh baˬ peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. G'uiˬsha hpehꞈ ve ngaˬ g'a htaꞈ, yawˇ ngaˬ hk'a htaꞈ hk'aw ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yawˇ g'a daꞈ kehˬ la peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chi beuꞈ ceh ve ngaˬ co ha daꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ k'aw ha jaˇ leh, ngaˬ hawˬ ve awˬ lawn uiˍ, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ vuiˬ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ hk'a htaꞈ hk'aw ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yawˇ g'a daꞈ kehˬ la peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ ve a tuˬ jaˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Oˇ ha lehˬ chi beuꞈ ceh ve ngaˬ co ha daꞈ kehˬ la peuˬ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yaꞈ k'aw ha jaˇ leh, ngaˬ hawˬ ve awˬ lawn uiˍ, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ pa taw, dawˇ law tuˬ htaꞈ vuiˬ k'ai. G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, ngaˬ awˬ vuiˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ. Haˍleˍluˆyaˍ. Ngaˬ ve nyi ma hk'aw dawˇ sha jaˇ. Yawˇ ngaˬ hk'a htaꞈ hk'aw ve a tuˬ jaˇ tehꞈ yawˇ g'a daꞈ kehˬ la peuˬ. Yawˇ ngaˬ htaꞈ hk'oˆ laˇ ve a tuˬ jaˇ, yawˇ hpehꞈ